bosku, jumpa lagi bersama saya Rel Janggut. Kali ini saya mau mancing bersama saudara saya. Ikutin terus ya bosku ya. Aduh, ikannya tidak mau makan saya punya umpan ini guys. Saudara saya terus strike nih. Aduh. Wah, strike lagi. Ayo makan saya punya ini. Aduh, dari tadi cuma menunggu saja ini tidak mau makan ikannya. Gimana nih? Sabar, sabar. Goreng anu